bawb! Yn y fideo bach yma, da ni'n mynd i ddysgu geirfa y Nadolig. Da chi'n edrych ymlaen at y Nadolig? Dwi'n edrych ymlaen at y Nadolig. Dwi'n edrych ymlaen at addurno'r goeden. Dwi'n edrych ymlaen at addurno'r goeden. Dwi'n edrych ymlaen at fwyta mince pies. Dwi'n edrych ymlaen at fwyta mince pies. Dwi'n edrych ymlaen at fynd i farchnad Nadolig. Dwi'n edrych ymlaen at fynd i farchnad Nadolig. Dwi ddim yn edrych ymlaen at siopa bwyd mis yma. Dwi ddim yn edrych ymlaen at siopa bwyd mis yma. Dwi ddim yn edrych ymlaen at fod yn y siopa mis yma. Dwi ddim yn edrych ymlaen at fod yn y siopa. Dwi'n edrych ymlaen at lapio presanta. Dwi'n edrych ymlaen at lapio presanta. Dwi'n edrych ymlaen at weld y teulu i gyd. Dwi'n edrych ymlaen at weld y teulu i gyd. Dwi'n edrych ymlaen at wisgo siwmper Nadolig. Dwi'n edrych ymlaen at wisgo siwmper Nadolig. Dwi'n edrych ymlaen hefyd at swatio ar y soffa. Dwi'n edrych ymlaen at swatio ar y soffa. Be amdanoch chi? Be dach chi'n edrych ymlaen ato fo dros y Nadolig? Be dach chi'n edrych ymlaen ato fo